Gɔaa, gɔaa, cä inɛr, cä inɛr yɛn diaal. Malɛ, malɛ. Thaban tɛmɛ dɔŋ, ba ku yuɔt ni mi tɔt nyawal thi̱n. Thil gua̱a̱th luaŋ rɔɔdɛ kɛ ben. Ɛnɔ, tɛmɛ ti na kɛ ti ŋuan. Cakɛ dee lat ɛlɔ̱ŋ i̱ yɛn. Tɛmɛ tɛk kɛ mia̱ tuɔɔni, jɛn la da̱a̱ wa ba kä la̱ny ni mɛ nan. Then ba talpon mɛ dɔ̱diɛn ba nyɔc jɛ. Tɛk kɛl mi go̱o̱rɛ wä bia mal share kɛ nɛ kɔnu. Ɛn tɛmɛ tɛk mia̱ lɛ rɔɔdɛ buɔɔr nɔ. Kä nɔmɔ diɛ jɛ bɛ lɔth mäni Jubɛ, according to ruacni kɔn liŋ nɛ yɛn tɛmɛ. Ja̱a̱ŋ ci kɛn a tok ɣöö ba na tok kɛ näk. Cɛ jɔɔy in tämɛ ɣöö ca na tok kɛ näk Bo̱o̱r, a wä. Thil mi ŋäc kɔn in tämɛ ɣöö ŋu bi tuɔɔk kä Jubɛ. Wurɛ cual Puɔl Nam, ni̱n da̱ŋ dhiec tëë kɔn ɛ yɛ toc, ni̱n bäkɛl. Nuɔ̱ɔ̱r mi gääc jɛ. Ni ruac ɛ latdɛ wek nööŋ mäni duŋ 1991. Ruac mɔ gɔaa wee ci yɛn nɛ kɔt ti kɔn la nuɔ̱ɔ̱ri. Mi ti kä Jubɛ. Mi ti Bo̱o̱r. Mi ti gua̱a̱th ti thi̱n ɔ. Please nɛmɛ cuɔr yɛ naŋ kɛ ka̱a̱cni kɔn lɛl kɛ ɛ nɛy ti kɔn dɔŋ cual kɛ rɔ̱diɛn ji̱ kumɛ. Kun tämɛ kɛ kɛn yɛ la mal feel victim tɔ. Cien tämɛ thil ram mi nakɛ ma ci nɛy ti kɔn ci li̱w tämɛ. Yes, of course, dɔ̱ŋ nɛy ti kɔn tekɛ yun mini Bo̱o̱r. A jɛn ɛ kun ɛ la lär yɛn ɛmɔ. Ji̱n wär ɛmɔ ma ji̱n ji̱ raan kumɛ tämɛ. Kɛ kɛn yɛn nɛy ti kɔn la mal feel victim. Ɛ kɛn yɛn nɛy ti kɔn la ŋal jiɛn kɛ jɛn. Ɛ tämɛ cɛ tuɔɔk Bo̱o̱r, ca tuɔɔk kɛn ɣöö gal i̱ na̱k kɛ na̱k kɛn. Ca bi nɛn ram mi miakä Nathɛr, ca bi nɛn ram mia̱ni ni rɛy cieŋ lɛtdä, ca bi nɛn ram mia̱ni kä Laŋkɛn, ca bi nɛn ram miakä Köpɛ. Ɛ? Ba nɛn ji̱ ram mi nan dɔ̱ŋ ca kaŋ inɛ mɛ kumɛ. Ci wä te rɛy ja̱a̱ni, now you are the first victim. So yɛn, ciɛ yɛn ɛ kɔ diaal kɔn te kä social media, tämɛ kɔn tinɛ tämɛ gua̱a̱th te nɛy thi̱n ca rɛy rɛy määth, ci raan rɔɔdɛ bi la jiɛn wä bi raan la mal ben kä social media. Wuni kuɛ̈n ɛ kɔn kuɛ̈k i̱ di kek. Mi ciek kɛ mëëdan rɔɔdɛ cɛ nyɔk gɛ̈rɛ. Of course kɔn Nuääri nɛmɛ ca riɛk kä kɔn ko gua̱n an in dee kɔn duɔ̱ɔ̱r per ben. Gua̱n dee duɔ̱ɔ̱r gaŋ bɛ te nɛy ti wam rieny kɛ wi̱cdiɛn dɔɔr ciɛ nɛy rɔ kɛn nɛy gal i̱ kumɛ, i̱ kumɛ, i̱ kumɛ. Ɛ kɛn kula feel victim now as we speak. Jiö nɛ kɔn, ram mi ca bi luäŋ luik malic. Lakin ram mi dee liŋ wen nɛ ji̱n tëëkdu di̱tɛ. Gaŋ ni rɔɔdu gua̱a̱, gaŋ rɔɔdu thi̱n. Mi ti Bo̱o̱r cu jiɛn kä UNMISS. Nɛmɛ lia̱a̱. Puɔl Nam cɛ kɔn tuɔ̱c ni̱n bärɔw. Ni̱n bärɔw, walɛ te kɔn kɛ cäŋ in dhiecdiɛn. Ji̱ ram mi gäi yiëë mɔ, ɛ jɛn ji̱ ram mi nan bi kɔn li̱w ri ji̱n. Cɛ gɔaa, mi ti kä Jubɛ, please, from now, from today, rial rɔɔdu kä ɣöö ji̱n cua jiön ɣöö nɛmɛ bi ja̱l gua̱a̱m mi ba jɛ wä jɛ thi̱n. Ruac mɔ cɛ ciɛ ruac mi gɔaa. Lar jɛn ɛ kɔn, jɛn ɛ diaal kɔn dɔ̱ŋ la te guɔ kä live video, ɣöö nɛ kɔn rɔ̱diɛn tiɛtkɛ. Min dee lar ɛ wä dee kɛ kui̱ Puɔl Nam ɛ jɛn i̱ Lɔw i̱ ci duɔ̱ɔ̱r ni̱n bärɔw. Cuɔr ɛ diɛth thi̱n. Mɛ pen ɛ ben ɛ tɛkɛ ti thi̱n wanɔ, ca bi lɛ lat nikɛ. But min dee lar yɛ kärɔa. Min dee lar yɛ kärɔa. Yɛn wec Nuääri. Wec Nuääri jɛ cuɔ̱ŋ. Nuäär ɛ kɛl. Cuɔr mi ri diɛɛr. Ɛn tɛth lɔcdä kɛ yɛn dhɔɔl gua̱thni diaal. Kɛ ɣöö ciötdɛ ci ciöt kɛ nɛy cia lim. A put tekä Nathɛr. Ti pul wä dieu. Kä Gawär. Ti wec gan bo̱r cä rɛy lɔɔkä. Tɛth lɔc mi di̱i̱t. Ko cia ko̱l cia lim ɣöö now ɛ time to defend ro̱l Nuäärä. Tɛth lɔc mi di̱i̱t. Ciɛ yɛn ciɛ mar kɔn inan, cuɔr mi ri diɛɛr. Cuɔr mi ri diɛɛr ci dhɔɔl, ca lar wee wec Nuäärä ba defend walɛ. Mi nan i̱ yes, ram mi nan la wee gar duŋ mi ta̱a̱ thi̱n. Cu i̱ par. Mi nan i̱ it's okay. Kä mi ti thi̱n bä kä ŋot a gɔaa. Lakin mi ni dee ji̱ a cuäär kɛ jɛ jɛnɛ. Wec cɔal i̱ wec Nuäärä mɛ, ca lar enough is enough. Enough is enough. Yes, ɛn tämɛ ci ji̱ ram ci tɛt ram ya ci kɔm ɛn nä. Ku mi ca na nä ku ca ŋa̱c ɛn tämɛ wee ci na duth piny buɔɔr. Ɛ jɛn ti ko̱r ɛn nɔmɔ. Gar diaal kɔn nööŋ kɛ ma ca kɛ jiö pek ɛ Nuäär. Ready? Taban ɛ jɛ nɔ, Bor pek kɛ ni kä Nuäär. Ɛ jɛ nɔ. Ca kɛ jiök pek ni kä Nuäär, ɛ jɛn kualɛ tuɔɔk ni Bor kɛn. Ca kɛ jiök pek ni kä Nuäär, ɛ jɛn kualɛ tuɔɔk Bor kɛn. Ji̱ ram mɔ gua̱a̱th ti thi̱n, please, cu jɛ gäi. Cu jɛ gäi, ŋäcni ni jɛ ɣöö ca tuɔɔk already. Ko nɛy da̱ŋ rɛw kɔn ci duth piny already. Li̱w bä kɛ ɣöö nɛy ti bä kɛ ko̱r. Nɔmɔ jɛn message nan di lar yɛ thia̱k. Rɛw dee jɛn cä lar yɛ ɣöö yɛn cuɔr diɛɛr kɛ wec Nuäärä. Dhɔl cikɛ ŋɛny. Dhɔl cikɛ ŋɛny gua̱a̱thnikiɛn diaal. Mi ji̱ ram mi te kä America lɔcdu a tɛth kɛ ɣöö ci dhɔl cikɛ ŋɛny kä ci Kuoth bä cɛ kä moc kɛ buɔ̱m mi tɔt. Buɔ̱m mi nan cɛ riɛy ca käp kä Pajut, kä ca käp kä Waat, kä ca käp gua̱a̱th te diɛn cu mɛ ri diɛɛr kɛ wec Nuäärä, buɔ̱m cɛ luny jɔk. Mi la lar kɛ Nuäär, Nuäär, Nuäär. Nuäär, Nuäär. Nuäär, Nuäär. Nuäär ŋa̱ckɛ yɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. But now, ci thaakdɛ jɛ thia̱a̱ŋ. Rɛwdɛ, yɛn gaat kɔn tekä lɛr, yɛn ji̱ Panyijiar. Ji̱ lɛr yɛn Panyijiar, ma thia̱a̱ŋ yɛn kɛ Pangak ŋuanan. Dee yɛn ŋuɔk kä yöt. Ku la wä mi wiaa wä jäny, bia ji̱ ca leny yɛ Pul Wäär, Pul Wäär Dieu, kɛ wec gan Bor Cäär, kɛ nyimandiɛn ni Duany. Thil bia jɛ, bi duɔl bia jɛ ca pɛth. Ku la wä go̱r kɛ yɛ, ku ɛ road to Juba. Ci di aduŋ mi Bor kä ci na dee ku ya rɔy thi̱n. Ma na wä road to Juba. Ɛn bia te mal, tharɛ ku yɛ lɔm. Kä kua ta̱a̱ thi̱n riɛk ɛmɛ, ɣän kuɛ te mɛ. But wec Nuɔ̱ɔ̱rä a bum. Ɛn wec yɛn gar da̱ŋ rɛw. Malɛ in duɔ̱ɔ̱r kua ta̱a̱ thi̱n tɛ ta̱a̱ thi̱n. Ɛn wec yɛn gar da̱ŋ rɛw, yɛn ji̱ lɛrä. Yɛn ji̱ lɛrä yɛn ŋa̱c jɛ tɛ dhɔl gui̱i̱ kä lɛr ɛn täämɛ. Yɛn ɛ ji̱ Panyijiar, mi wiaa latdɛ wä kui̱. Ala wä bia liep ɛmɛ, kä bia jɛ ca pɛth ɛ gaat nyiëëdi, ɛ gaat Duany, kɛ Pul Wäär Dieu, kɛ Bor Cäär. Yɛn ciɛ ma te raar cuɔr mɛri diɛɛr. Ɣän ta̱a̱ li̱pä ɛn tämɛ la lia̱a̱ ni thaak rä määth ni. Kɛ ŋa̱c jɛ wä Puɔl Nam, Puɔl Nam bɛ puɔ̱c ɛlɔ̱ŋ ba one of the chief of staff mi bia bi puɔ̱c ni puɔ̱c di. Bɛ puɔ̱c ni puɔ̱c di kɛ wun bi ciɛ lar wä i̱ wec Lɔɔkä mi nan, wec Lɔɔkä mi nan. Cä tuɔ̱c ni̱n bärɔw. Okay. Puɔl Nam, ŋa̱c jɛ wä der rum anytime. Ɛŋɛ ni ɛn tämɛ dee wä rum. Ciɛ riɛk ɛn ɛmɔ. But bi buar a wä Puɔl Nam mi wä kän cɛ lɛŋ kä Wa̱a̱t kiɛ kä Yuay kiɛ kä Laŋkɛn. Ɛ jɛn ɛ bia buar ɛnɔ. But min dee kulɛ lar yɛ, nɛ kɔn diaal kɔn te Bor, mi ji̱ ram mi te Bor, mi ji̱ ram mi te kä Jubɛ, wi̱ni diaal ɛn dɔ̱ŋ kua control kɛn ja̱ŋ kä ti thi̱n ci rɔɔdi jiɛ la Nuɔ̱ɔ̱rä wanɛ mɔ. Please, please. Cu gaat Nuɔ̱ɔ̱rä lɔcdiɛn bi ja̱ jiɛth lɔrä baŋ. Ba cu liŋ ciëmɛ ca kuɔc liŋ ca ram ɛnä, ca ram ɛnä, kɛ ɣöö ji̱n ti rɛy gua̱n tɛɛr. Ma ji̱n luɔ̱kɔ kɛ ɣöö ji̱n bi rɔɔdu protect gua̱a̱th ti thi̱n. Mi thia̱k kɛ UNMISS, teni kä UNMISS. Cu wä kä anywhere. Okay. Tɛ mi anɛn ɛ gɔ̱rkɛ nɛ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Pul Wäär Dieu. Kɛ dämani Bor Cäär, kɛ nyimandiɛn, ɛn tämɛ diɛ lat kɛ ni mal. Nɛmɛ road to Jubɛ, thilɛ mi gaŋ jɛ, ciɛ jɛn dee la wä thi̱n ɛn ɛmɔ. Ni wä yɛn gar da̱rɛ, yɛn ji̱ Panyijiar, yɛn ji̱ lɛrä, ɛy wa, da̱rɛ. Cuɔrɛ, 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 cuɔrɛ te nyuɔn nyuɔn wanɔ. Mi wiaa te nyuɔn nyuɔn bia jɛ duɔ̱ɔ̱r yɛ jiɛ jɛ cärɛ mi ka̱n mi nɛn. Ba Nuäär ɛ kɛl. Nuäär power. Nuäär power cɛ luny jɔw. Nuäär ɛ kɛl. Nuäär ɛ kɛl. Ci mi la lar yɛ yɛn ɛmɛ ciɛ ko̱r an, ciɛ ko̱r Wuɔbɛr, ciɛ ko̱r Galuk, ciɛ ko̱r Yom Macar, ciɛ ko̱r Dɛŋ, ciɛ ko̱r Biɛl, ciɛ ko̱r Nyaluak, ciɛ ko̱r Nyayual, no. A ko̱r Nuɔr ɛ kɛl. Nɛmɛ Nuɔr family ca attack ɛ Puɔl Nɛm. Cɛ lar i̱ walɛ yɛn Nuɔri. Kä ca lar i̱ Riek Gai Kok yɛn Lɔw i̱ bia wä ni kui̱ buny. Kä jɛn i̱ luaak bä. Ciɛ buar. Cɛ ku la wä mɛ cɛ lar yɛn Lɔw i̱ bia wä ni kui̱ buny. I̱ bia wä ni kui̱ buny. Kɛ ni da̱rɛ cur wä nɛn ran jɔk wä yɛk ni Bor. Ɛn nɔmɔ, Puɔl Nɛm, bɛ mɛr jɔɔy bɛ. So mi la la̱thdɛ ya yɛn ɛ tɔ ku comment nɛn a comment kun kɛ gar kɔn kä Bentiu. Yɛn gar kɔn kä Bentiu bä, tɛkɛ nɛy ti kua yɛ advice, a wee yɛn. Ko ca bi la lar wee Bentiu kɛɛliw la nɔɔth ɛn Bentiu kui̱ nɛn mi. Ɛn lat ɛ kui̱dun bä Nuɔr ɛ kɛl. Bia tɛm mal.